Assalamualaikum teman-teman, selamat datang di channel saya, Saproduction. Kali ini saya akan membahas Nokia 1202 untuk tampilannya seperti ini. Oke teman-teman, sebelum kita lanjut ya, jangan lupa untuk subscribe channelnya dan klik tanda lonceng ya, biar tambah update informasinya. Jadi untuk Nokia 1202 ini ya, ini diumumkan pada November 2008 ya, dan dirilis pada bulan April 2009 ya. HP ini ditunjukkan untuk pengguna ponsel pertama ya teman-teman ya. Untuk fisiknya seperti ini. Nah, di sini ya teman-teman ya, ini ada colokan handset. Terus yang keduanya, yang kotak ini ada colokan USB. Yang kecil ini untuk colokan cas. Atasnya ini ya teman-teman ya, ini ada senternya. Coba langsung kita masuk ke menu. Ya. Menu sendiri ya teman-teman, ini terdiri dari pesan, kontak, register, pengaturan, jam, alarm, pengingat. Biasanya ini untuk catatan. Ada permainan, ekstra, operator. Coba kita ke ekstra, ini ada apa? Untuk ekstra sendiri ya teman-teman, terdiri dari kalkulator, pengubah, penghitung waktu mundur, ada kalender, stopwatch, komposer, kalender bulan Cina, lampu, senter. Ada senternya. Enaknya HP ini ya teman-teman, pada keypadnya yang empuk, sambil terpejam ya bisa. Langsung saja kita ke pengaturan.
Oke teman-teman, jadi sini dulu perjumpaan kita. Semoga reviewnya bermanfaat. Sampai bertemu lagi di lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.